Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati andonsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati ali aye chigage emeronge bere na Isano na Isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores yegotoka se enyumba ya ouru complex imiyumucho yigo busongo eyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Rituko rya kabiri omwanche omurigerera ryo mutenyo kabiri omwaka w'ekiri 2025 noko igena kwande buna ritukerega rya chumapili kwabere kogoseseniwa nabo yakwemanyire kwegokire na gwesemire wetira emiroberi ya berege kugochira sembe kurukubwaga kete wekira Chinsa ekiga kyabona mugaso bono omwanche omurigerera nego cyaragire Chinsa Isano na Ibere cy'umugaso rero ngakina chirengo amanyenga narari ari ainekiwe ase enseite ya Kenya anene mono kora sorogongoro agusi Ekeonga Chinsa Isano na Ibere asenchira yobwikiranu yobwenge inchengatire ni Nyaboga Wilson Makori nere kora sense meri je imanyiriro nabo DJ Atsan nere kwana kyashibicha na mariongo kirachira asenchira yobwikiranu karibu sana.
Mwancho murigereria tugochaka Ekeonga Chinsa Isano na Ibere ritukerigerera Jumapili asenchira yobwenge nigo bono oyokabeire omoseneta omukoro we county ya Kisii omoske Professor Sam Kegengo Ongeri aburire omogusia bwensi gochamo bosibo mochori omwaka bwechiri bubere 2025 nebere omoske Kegengo nigo boiga aburire abagusi bonsi gosavirensi ya Kenya kwenekia omorembe kurubona goikera chinga kiechio chobochori obu bore bosio omoske Kegengo nigo boigo atebire chinguma chiri chigenderete buna omoske Matiang'i nachikoboria ekerogo kyoburai bwense nigabona aboria abagusi bonse gwesokia na kumubwatisia omwana wa Matiang'i bosibo bochori obu. Ya kwanza tuombe nchi yetu ipate utulivu wa amani, because God is love. Mungu sio wafujo, God is love. Niwaomba this time round mutawocha amo usemutambuki mwanchire gochamo iru mwanchire gochamo umonyi wete gende kukwana mwanya getinge mutako nyugwa mbatebi na mochamo go murago serundi gochamo murago serundi pi obuno burunge bweino murago serundi ekiagera bono mutari amo ebintu twankwaburia gochambika riziki mbiyo na musabana kimbiyo egento kragera munyore ebintu ebyo akaro machiramo ani murigererie akaro mojo kransa ariguru na kimuwe kransa mese iyo ekaro buna bobo kimapoino bugima na bubu kuna kutala iko kuna kueta kuna kuukende niwa bantu bakukwana nyarebe bakukwana nyarebe bonse abantu abaya lakini nende kala bakukwana abantu basobo na baro inumota kora chaka no yonkalende nere no chake nere marozi yakubaiki nazira boyo nonya twaje kuikaranse mesiyo tupata basami bandi batambukito nere mangana kororoba haya isa iko aro tinte gitiko na koswa abamura aroro murochi akini arigoro tutaje tutware sauti ona nkaiwa nangona kutaratara mwana onde okorku Fred Matiang'i Mwancho murigereria tugotigana nayo tuske boseni gobono omokonyi bomurai bwensi ya Kenya omoske Professor Abraham Kithure Kindiki atebire ensi ya Kenya ni gobono egenderete gukina uchumi yaye insiyo borai bwaye omoske Dr. William Samoei Ruto omoske Kindiki ni gobono atebete ni gobono amagorie chindagera ensi ya Kenya anene mono obosibori bokoruga agure rigori gesa omurai bwensi ya Kenya aswa abisi asa atebire bono asentunde ntangani kabisa Kenya terigo chikogora bosi osterigo chikonyora bosi obukorwa ase Chinsa cha isiko morayo omokonyo yiniga yakwane taya iga ritukere igoro ase county ya Embu kerachiete gokonya osegosuguma sector area chipigipigi ase county ya Embu. Tukitafuta hii serikali na kuna ile masuala tulikuwa tumeweka mbele, masuala sana ya kiuchumi ya kuhakikisha kwamba tumeboresha uchumi. Kazi hiyo Rais na sisi zote tunaendelea nayo. Tunajaribu tuwezavyo. Miaka miwili ambayo imepita sasa, Rais William Ruto akiwa mamlakani, haijakuwa rahisi sana, kwa sababu wakati rais amechukua hatamu ya uongozi
alikuta nchi yetu iko na matatizo makubwa ya kiuchumi. Inflation was very high. The food of essential commodities was high. The shilling was weak against the dollar. There were so many economic problems. The price of fuel was very high. Na hiyo kazi kwa ile miaka miwili imepita, Rais Ruto alikuwa anang'ang'ana nayo, na sasa hivi kuna afadhali kidogo, kwa sababu ile dola ilikuwa 165, 167, imefika sasa 127. Na kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba for the last 1 year shilingi ya Kenya haijakuwa lose value. Vile vile inflation imeenda chini from about 9.6%. Right now every month it is somewhere between 2.7 and 3%. Ile fertilizer ambayo ilikuwa inagharimu 6,500, 7,000, Rais akasema ya kwamba bei teremke ikuwe 2,500. Hiyo ndio imesababisha nchi yetu isalishe mahindi ya kutosha, ndio unga ishuke. And for the first time, kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi sana, mwaka huu Kenya haitaleta mahindi kutoka nje ya nchi for the first time. Mwanche murigiria togoskabo siori tukeri morioka maega yo muwaziri w'obukorerwe serikali omoske Justin Muturi komoche serikali yori kubwatwa na boigo ogochererwa kwa basaini kobono omuwaziri wa mazingira omoske Aden Duale esokire na komocha chingwane chicha Muturi asatebire bono asamuboriri onyeta isanegetiene serikali no boraiwensi ya Kenya aitige emiremo na atige komoche serikali. So I really want to ask our colleagues, and we must respect, if you are privileged and you are very unhappy and you are a cabinet secretary, the best thing for you to do is to resign. It's not fair for you to engage a very unhealthy, inappropriate altercation with your appointing authority, who is the president. It is not very fair. Uwanche murigerera togo chigakorera nigo bona yabeire umusaso kugo cha sector y'obosombi wetera chindege eyemagega wizara y'obosombi wetera muwaziri Davis Chirchir wateba buna niga abageni bari barachigo cha imeyensi ya Kenya barachigo kenerirwa amagori yo kubugorerirwa emezigo yabo kaukwa nabo nigo boigo omuwaziri bw'oburendi bwoime omoske Kipchumba Murkomen atebire nigo barachi kokoro mukina kwene kyamna ngokini bare sector yo y'obosombi. Took it upon ourselves to engage the EAC to increase that threshold, and that now has been increased to $2,000, or give or take 250,000 shillings. And therefore there should be no reason why we are opening every other box. And the revenue we are collecting amounts to about 0.05% of the total revenue we collect. The immediate solution, as you may note, does not have any budgetary implication. New customers come into Kenya through referencing by travelers who came to Kenya and had a good experience. The tourist numbers did not decline. They will be upwards of the target that had been set for us. We have got very crammed up space because we have outgrown the capacity of our airport. We are bringing in excess of what our airport was built to handle. We are working under a constrained infrastructure facility that is more than 45 years old. Therefore, it's very difficult for us to customize the spaces that are there to give us a better experience. Mwanche murigerera kwikiraga bunongo twikira mwerio Ekeonga Chinsa Isano na Ibere senchira yo wenge korana ngotenga yo mona yana mange ninchiko ko yaretera so wenge chikoraga Chinsa ikomicho morogoba arero nchenga terene Nyaboga Wilson Makori kora sense meri ye manyiriro na boy go DJ Atsanero gendete kwena kiachibichana morengo ikirachira senchira yo na necheka Chinsa chikomi.
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya segeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseligo lidia mabuko ebyo bikomanya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub nigo bwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitali ya nyangena boigo nabogwaka esimi trase chinamba chito echuchire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub where style, comfort and quality meet. Getembe Television, Ekeonga, Kiamamogusi.